The body. Nzoto. Head. Mutu. Eyes. Misu. Mouth. Monoko. Teeth. Minu. Nose. Zolo. Ears. Matoi. Shoulders. Mapeka. Elbow. Moleku. Finger. Musapi. Hand. Liboko. Hair. Suki. Arms. Maboko. Tummy. Libumu. Legs. Makolo. Knees. Mabolongo. Foot. Lokolo. Back. Mokongo. Bottom. Mataku. How many body parts can you name? Oyebi bakombo boni ponaba patia Nzoto.